Wah, ini sih enak nih. Tapi kayaknya panas ya, kagak. Kayaknya panas juga ya. Ah, pasain aja kali ya. Nah, di sini enak banget nih, nyandu. Wah, hujan lagi. Ah, balik lagi ya. Ah, enak banget di sini nih. Mantep banget dah, luar biasa dah. Kita panggilkan host kita, Juragan Tajir Melintir, asli Putra Betawi, Kong Mimin. Aduh, cangcingnya babe. Kayaknya mau curhat nih gua. Tapi jangan bilang-bilang sama orang ya. Malu masih mau curhat tentang Neng Ella. Hah? Aduh, lu ketahuan orangnya gua. Jadinya babe, Ella tuh orangnya ya kentil. Ella kentil banget, bener dah. Jadi gak pengen bisa kebayangin kentilnya. Apalagi kalau ada cowok cakep, bujuk dah, ampun dah. Cowoknya ganteng, duitnya banyak. Gua mah kagak ditengok sama dia. Tapi gua resep aja di kentilnya itu bikin gua, aduh, pusing dah kepala gua ngeliat dia. Kentil banget. Nah, yang kedua nih dia ya, imut-imut. Imut-imut, buset deh. Kalau dia lagi jalan, lagi tersenyum, ini bikin gue jadinya resep banget ya Bari. Ya, imut-imut banget ya, bikinnya pengen. Hah? Nah, yang ketiga ada lagi nih cangkingnya babe. Oh, gemesin banget, dia gemesin banget dah. Kalau orang gemesin gimana sih cangking babe? Iya, kalau udah maunya tuh maksa, tapi maksain tuh bikin gemes, bikin kita jadi wow, bagaimana gitu. Resep paling pengen, aduh, cangking babe tahu deh. Tapi cangkingnya babe ya, yang paling nyebelin nih, dia buat gua, bawel. Hah? Wah, apa? Kalau ada tanda tangan, ada meeting apa, pengennya buru-buru, aduh, bawel banget. Kagak bisa, pengen gua tuh, mulutnya tuh cacak-cacak kayak burung cocokan. Wah, kagak bisa diem. Nah, yang kedua, pengennya suka buru-buru aja dia. Mau misal mau apa-apa ya, mau tanda tangan. Kong, tanda tangan, nggak lihat muka gua lagi ngapain gitu ya, gua lagi nyantai apa, pengennya buru-buru aja. Pengen beli ini, pengennya buru-buru. Neng Ella ya tugasnya, gua tugasin nih ya. Dia banyak tugasnya. Salah satunya pertama nih ya, ngurus empang. Lah empang gua kan banyak kemana-mana, dia tahu sendiri. Gua kagak bisa sendiri ngurusin. Ya, Neng Ella yang ngurusin lah. Dia ngurusin empang pemancingan yang di Cianjur, empang pemancingan yang di pertukangan, Hah? empang pemancingan yang di Jonggol. Lah banyak banget empang gua, apa nggak kayak itu enggak, kalau gua ceritain menurut gua bisa kali ya. Saking banyaknya empang, nggak tahu sendiri. Yang kedua ya, Neng Ella juga ngurusin tanah gua kan di mana-mana, lu tahu sendiri. Yang di Jababeka ada, yang di Kerawang ada, belum yang di Bandung. Tuh dia semua yang ngurusin. Orang mah pinter, kalau masalah itu dia mah gesit banget dah. Cangkingnya babe paling top, dia gesit banget. Makanya gua percaya bener sama dia dah. Orangnya jujur, top abis kalau kata gua mah. Iya, makanya Neng Ella itu, wah, nggak bakalan mau gaji berapa nih dia nih, gua kasih. Pokoknya orang dia rajin orangnya. Cangkingnya babe, tahu gua yang didemenin Ella. Ya, yang ganteng, duitnya banyak, ya kan? Kalau muka penyok-penyok, duitnya tipis mah nggak usah ya. Jauh-jauh aja. Sama sekretaris gua mau taunya gitu. Cuma pengennya ganteng, duitnya tebel, jalannya semampai gitu. Baru dia demen. Kalau yang cubang ya, kalau cubang bacok doang digedein. Mau deket sama dia, ke laut aja. Kayak gua aja kagak bisa banyak duit, sama muka gua penyok. Makanya kalau penyok-penyok nggak usah dah. Pokoknya ganteng-ganteng boleh dah, lu kemari dah. Lu mampir dah ke studio gua ya. Enak orangnya, ya. Pasti dia mau kalau lu ganteng. Oke? Makasih ya cangkingnya babe udah nonton video gua. Jangan lupa di subscribe ya. Ya kan itu nambah hiburan, nambah wawasan, ya. Pantengin terus channel YouTube gua, ntar gua datengin tamu-tamu yang hot, yang lebih mantep pokoknya deh. Biar lu nonton sekeluarga dah, sama anak lu, sama bini lu, sama cucu-cucu lu, ya kan? Enak, ngeriung pada kakak kikik nontonin gua. Hahaha.